Ҫул ҫӳреве ҫӳрекен ҫыннӑн пурнӑҫӗнчи ҫул, усал ӗҫ туни тата ҫакӑншӑн явап тыттарни ӗмӗрхи тема. Раҫҫейре кама пурӑнма ҫӑмӑл? Шкул ачисен панӑ пилӗк темӑран пӗринпе сочинени ҫырмалла пулнӑ. Ҫакна пурнӑҫлани патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытма ирӗк парать. Вунпӗрмӗш класра вӗренекенсен виҫӗ сехет те 55 минутра хӑйсен шухӑшне пӗлтермелле пулнӑ. Анчах та пурте ку чӑрмавпа парӑнтарайман. Ҫитес ҫул 5 000 ытла шкул ачи патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытать. Анчах та унччен шкул ҫунатти айӗнчен тухса каякансен сочинени ҫырмалла. Ҫакна вӗсем раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пурнӑҫланӑ. Малтанласа 5245 вӗренекен сочинени ҫырассине пӗлтернӗ. Анчах та 122-шӗ тӗрлӗ сӑлтава пула палӑртнӑ кун алла ручка тытман. 67 ача вара изложени ҫырма кӑмӑл тунӑ. Вӑл е ку темӑпа хӑйӗн шухӑшне пӗлтернӗ ачасенчен 22-шӗ ӗҫе пурнӑҫлайман. Вӗсем Элӗк, Куславкка, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай районӗсенчен тата Шупашкарпа Ҫӗмӗрле хулисенчен. Тӗп хулари шкулсенче вӗренекен 11 ача, вӗсенчен пиллӗкӗшӗ 23-мӗш шкулта пӗлӳ пухакансем, сочинени ҫырайман. Ачасен ҫак ҫитменлӗхе пӗтерме шанӑҫ пур. Вӗсем тата ытти вӗренӳ ҫулӗнче шкултан тухса кайнисем нарӑсӑн иккӗмӗшӗнче е ҫу уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче тепӗр хут сочинени ҫырма пултараҫҫӗ. Ачасем мӗнле сӑлтава пула сочинение ҫырайман? Ҫак тапхӑрта чирлесе килте ларнипе кирлӗ чухлӗ пӗлӳ илеймен е шкулта юсав ирттерни витӗм кӳнӗ. Ларура экзамен умӗнхи тӗрӗслев витӗр мӗншӗн тухайманнине тишкерме ыйтрӗҫ. Пухӑннисем экзаменри ҫӗнӗлӗхсем пирки те чарӑнса тӑчӗҫ. Ют чӗлхепе пӗлӗвне тӗрӗслекенсем валли тепӗр ӗҫ хушнӑ. Хирӗҫ тӑракан ҫынпа калаҫу йӗркелемелле. Математика предмечӗпе геометриллӗ фигурӑсене тума пӗлнине тӗрӗслеҫҫӗ. Истори предмечӗпе хальхинче ӗҫе пурнӑҫлама 235 минут вырӑнне 180 минут уйӑраҫҫӗ. Хальхинче историллӗ сочинени ҫырмалла пулмасть тата ытти те. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Вильев.